والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبقا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى. وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى. فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ay ɲayzey alsilaamey, ay ga hanse, ay ga salam war ga, ay ga bora kulu Taala hino fo ay ga gi baani hã, ngey day no Muhammad ibn Abdullahi. Doŋay taaka, Shabire Gurma, Danga Kambo. Ay ga salam bora kulu ga, Irkoy Taala ma iri nda war kulu ka hangar gomni ra, nda baani nda hallasi ra. Walla, ay ga ba boro kulu kaŋ na ay video guna YouTube ga, kookari taara favor kaŋ ay ga ba ni ga ma subscribe. Hantum cira kaŋ no ganda ma subscribe, ma subscribe button he, ma icon bell notification ma nga da mo select. Pour que waati kulu iri ma hin ka hanga care banda, iri ma care gaakasinay lakkal nda tontoni nda koy jina yaŋ ra. Ya ay day no Muhammad, walla sohõ da iri go March 29, 2020. Nasaaray hando, nasaaray jiiro hando 3 jirbi 29. Jiiri 2020. Wala hano, ay ga hanse, ay ga salam bora kulu ga, ay ga ni fay ga, ay ga i baani hã. Laabu dabara iri go bine maray nda bine kankamay ra, Irkoy Taala ma nga misa doonandi iri se. Amma wo da banda cabe iri nda iri koy silaamey kulu se. Walla hõ zaaro, hõ suba wo kaŋ ay kani ka tun, bi maana alhabaaro kaŋ ay na maata nga ti Mali voota hiŋa sendey ra, kala a ma te senda wo kulu kaŋ go anduɲɲa banda, senda wo kulu kaŋ go Mali ga nda bine ciina, dabari yaŋ si zandi, kaŋ ga hin ka borey hallasi, kaŋ ga hin ka borey ka farhã, kaŋ ga hin ka borey ka masiifa wala kala vote. Wo ti voota nga ganza bari ra. Kaŋ nda Mali hino a ga hin ka du fonda kaŋ nda a na nga boŋey bay te kaŋ ti nooru ŋwaayaŋ, corruption. Awa, Irkoy Taala hino a ma iri soolo ka iri ka ngi masiifa ra. Coronavirus šugulla, laaba dabara si Mali gouvernement wo, a si nga šugullawey ra, a si kula borey ra. Aywa, borey gaaham baano nda borey huna ti nga banda go, wo kaŋ ga nga nafa, wo-din šugulla nga bara ga. Yaadin ga, iri kaŋ ti aljamaa, kaŋ iri hundey go iri boŋey ra, iri no ma hima ka bay wo kaŋ iri gana te, wo kaŋ iri go, wo kaŋ ga iri faaba, wo kaŋ ga iri huna, wo kaŋ ga iri hakoy jina. Aywa. Za iri arma, iri hasa, iri beero, iri haya kulu care ra, iri jina hun bora, kaŋ diyandi hundey, iri mana maa šenni sorhante yaŋ se, šenni kayante yaŋ kulu iri mana maa se. Naŋ ti Mali kaŋ gouvernement si a ra wala Mali ti koyra kaŋ sanda war zone, action places. Maana, ha fooyaŋ hundey, haŋa si hin ka miise kursoyaŋ da a ga hima nda hayaŋ kaŋ si hin ka fillandi, hayaŋ kaŋ si hin ka harandi. Nga se wo-din kulu, ay nda ay wane nasiha kaŋ ci a kaŋ goy kana, a garmey, waymey, ay ɲaŋey, baabey, kayney, iyaaya nda ngi maatinney, name it, whatever. Wa ma hanse ka lakkal daŋ war boŋo se. Mali koyra kulu kaŋ ra coronavirus go, bi maana borey ma si ka sima care ra, borey ma si kambe daŋ care kambe ra. Ayyo, wo nga ti haya ibeero kaŋ ga, according to lokotorey, nga no ma haya beeri borey ra. Ayyo, vote si hin ka te, borey ma koy vote dogo ra, ka gar borey mana ka sim care ra, wala boro fo kaŋ diya hunday si hin ka goro ma bisa a ga mana salam a ga wala ma kambe daŋ kambo ra. A ga šendi. Ayyo, Mali gouvernement ne, bi maana nongey kulu ma daaba, nongu boobo yaŋ kaŋ i n'i har kaŋ i ma daaba, borey ma si marga ka to boro 50, borey ma si ka sima care ra, according to wo kaŋ se iri ma ti wo, zaari hara, borey ga hay wane amma cija hara, guuruyaŋ ga hakoy borey ma si farta. Wo ti zaari hara hunday, borey naŋ si farta. Zaari hara ya da no borey ga farta. Jama, zaari hara, nga da ti waato kaŋ borey ga farta, borey ga ka sim care ra. Wo ti zaari hara hunday dooro si borey di. Wala vote wo kaŋ ra borey ga koy ngi hunday, i si vote wo dogo ra, hurco si beeri borey ga wala. Wo no iri ga hima ka care hã nda. Ayyo. Ay si bay Mali jingarawey daaba kaŋ jumma ma si tendi wala haya kaŋ ay sinda wo-din bayra. Amma nongey kulu ga hima i ma daaba, nongu kokorawey kaŋ ga hima ka daaba nga ti jingarawey. Amma nda a ka gar i na jingarawey daabu, hebey ga hayandi, ngi muraadey ga hansa, wo a ga cabe kaŋ addiina ibeerey ngi bara gouvernement wo ra. Cimo borey ga hin ka har care se, za haya nango kaŋ ga to sohõ da Mali si no. Hini laala wo kaŋ go iri boŋ, Irkoy Taala ma a ka iri boŋ. Irkoy Taala ma iri soolo ma kani ka ra. Way i mana ka laamayaŋ se, way i mana ka kala ka dawo halaci se. Ibrahim Boubacar Keïta, borey kulu ga bay hano kaŋ a ga ti hura, i ne nga no hino ga šendi, nga no ma hin wo, nga no ma hin wo. Aywa, nga da ne. A ka ti borey ga masiifa. A ka ti borey, ay ga tamma Boubacar Keïta wo ga nga zamano kaŋ ga hura, i si bay yalla hundo kulu bay ka hun Mali se hala a ma to hinna wo ga. Wo ti haya kaŋ nda borey ga hima i ma care hã. Yalla wo koy jina yaŋ no wala ye banda yaŋ no? Aljama, ay ga hanse ga bora kulu tala hino fo. Nga se, šennawey ga ba, amma hayza ka caw kaŋ iri ga hin ka har iri lakkaley ra, nga ti iri ga har. Ti zaari fo no iri ga hin ka šenna kulu te amben. Za interneto taka ga hanse a ga šendi iri armey se nda iri waymey se nda boro fooyaŋ nda ngi maatinney se, boro fooyaŋ nda ngi attanawey se. Nga se kala ir ma hanga hayey banda kayna kayna, ir ga zoka zoka ir, a manti zaari fo hinne no ir ga hin ka du hayey kulu care banda. Nga se ay ga hanse ga bora kulu taala ay no fo, a ga day no Muhammad ibn Abdullah. Ay ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy Taala ma baani nda gomni samba ir nda Irkoy silaamey se. Ay vidéo fo kaŋ ay te ka bisa ay naar, nangu kulu kaŋ lango a gar may woyma, nangu kulu kaŋ lango nduɲɲa banda, nduɲɲa ga, nango kaŋ lango alluwa kaŋ i na furganda koyrayzey se, taara kala ma boŋ dum a se pour que sendey a ma si ka ni ga, ma boŋ dum Irkoy se. Summa wo-din banda ga alluwa kaŋ i na daŋ ma a respect, hala ma hin ka hallasi. Hala ma hin ka hallasi. Wo-din banda ga mo, kaŋ da ne ay ga ne hari waati kulu, ir ma kookari nda kambe ɲumi, ir ya sohõ da ir na kambe ɲumi hala nda hari konna hala ir kambe kuurey hun da ir ma ba ka hoobu ka hun ir ga. Kayna kayna kulu ir go no ir ga hari konna kaŋ ɲuma ir ga ho nga da ne ya. Wo a ga cabe kaŋ kuna henney no. Maana, kambe kuna henney. Ba kaŋ alsilaama wandey zaati din, kambe kuna henney go ir se, za boro kaŋ ga alwala cici nda zaari. Alwala, nga alwala ce marja, ce gunda ga hima nda. Ni kambey nda ni nongey kulu ga ɲuma, wo a ga hima a ma boro wasa, amma yaŋ ga daani. Ir ma hanga kaayi da banda, ta kaŋ da a harandi, yalla ir ra hallasi. Aywa. Wa ma kookari da kambe boyey, i m'i ka nongey kaŋ ziibey ga huru, i ga farta, wa ma i ka. Wa ma kookari ka kaasima, wa ma si kaasima kaasima care ra koy ka ye yaŋ, nda borey kaŋ war nd'ey ga goy care ra, nda salam salam buuna din. Insha Allah, Irkoy Taala a ra wo alwaato cabe, nga banda cabe ir nda Irkoy alsilaamey kulu se. Wo-din banda ga mere buune wo m'i di hugey ra, ɲaŋey nda algarmey kaŋ si hin ka goro do fo nda wa ma taara, wa ma goro do fo, hala masiifa wo Irkoy Taala a ma ir cabe nga banda. Wo manti hunda bayray, wo manti jinde gaabey, wo manti haya kulu. Nda Irkoy yadda, ir ga Irkoy ŋwaaray, ne nda jirbi ya hinka hinza, wala ir ga baga nda cahãyaŋ ga. Ba ne nda heure 1 banda ga, ir ga ba Irkoy Taala masiifa wo, a ma bisandi nda Irkoy alsilaamey kulu ga. Wo ra ay ga boona ka bora kulu fo, ay ga ne war se a ga day no Muhammad ibn Abdullah, insha Allah. Ir ga te hanga care banda alwaatey kulu ra. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت